Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты абон уыд фыццаг семинар фӕсарӕйнаг студенттимӕ ӕмӕ уӕлдӕр скъолаты каст чи фӕци, уыдонимӕ кусыны фарстатыл. Президенты гранты ӕххуысӕй йӕ сарӕзтой Ӕппӕтдунеон рауагъдӕтты ассоциацийы уӕнгтӕ. Цӕгат Ирыстон у дыккаг бынат Уӕрӕсейы ахӕм семинар кӕм сарӕзтой, уый. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты разамонджытӕ ӕмӕ кусджытӕ, стӕй иннӕ регионты уазджытӕ. Ахуырты сӕйраг нысан у, уӕлдӕр скъолаты фӕсарӕнтӕй цы студенттӕ ахуыр кӕнынц, уыдонмӕ уӕлдай хъус ӕрдарын ӕмӕ сын ам цӕрынӕн хуыздӕр уавӕртӕ саразын. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыр кӕны 200 фӕсарӕйнаг студентӕй фылдӕр. Сты Хуссар Ирыстонӕй, ӕмхӕлардзинады хӕдбар бӕстӕтӕй Африкӕ ӕмӕ Камерунӕй, стӕй Нигерийӕ ӕмӕ Китайӕ. Ӕмбырды архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕсарӕйнаг фӕсивӕдӕн нӕ республикӕйы сӕ гӕнӕнтӕ фылдӕр кӕнынц. Мах университети анзӕй-анзмӕ фулдӕр студенттӕй нӕ паддзахадтӕй цӕуй. Нур нӕмӕ ахур кӕнуй дууӕсӕдемӕ хӕстӕг студентти. Сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй, уой туххӕн ӕма общежитий дӕр син дзӕбӕх гъуддӕгутӕ исаразтонцӕ. Сӕ ахури дӕр иннӕ университеттӕй лӕмӕгъдӕр ахури процесс нӕ цӕуй. Ӕма зӕгъун ма гъӕуй фарӕ мах университети райгом кодтонцӕ фиццаг филиал на республике Уӕрӕсей Ассоциации иностранных студентов ка хуннуй, е.